Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. صدق الله العظيم. Para penonton yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillah, yang pertama dan buat selama-lamanya, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, kerana dengan limpah dan kurnia serta inayah daripada Allah, pada pagi ini Alhamdulillah Allah Ta'ala masih lagi memberi kesempatan kepada kita untuk bersiaran secara di dalam talian. Mudah-mudahan di kesempatan ini kita minta supaya Allah Ta'ala memberi keberkatan kepada kita, insyaAllah, amin. Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat yang saya baca sebentar tadi Allah Ta'ala rakamkan di dalam surah Al-Ankabut ayat yang kedua. Allah Ta'ala cerita kepada Nabi SAW. Allah Ta'ala menceritakan bagaimana perangai umat manusia berada di atas muka bumi Allah. Dan Allah Ta'ala sebut ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Manusia ni di atas muka bumi Allah, dia ada satu sifat, iaitu sifat perasan. Yang mana kata Allah, dia ada satu perasaan-perasaan. Dia berprasangka bahawa bila mana dia sebut kata dia beriman, ataupun mereka mengatakan mereka itu beriman, wahum la yuftanun, mereka menyangkakan bahawa mereka ini tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Allah Ta'ala kata, "Hai Muhammad, kamu cerita kepada umat kamu, walaqad fatanna alladhina min qablihim." Sesungguhnya umat-umat yang terdahulu, bila mana Allah Ta'ala menguji mereka, mereka ini terbahagi kepada dua kumpulan. Yang pertama kata Allah, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Bila mana Allah Ta'ala turunkan ujian kepada mereka, golongan yang pertama, ya, bila mana mereka sebut kata mereka beriman, lalu bila Allah Ta'ala uji mereka, ya, mereka beriman. Dan golongan yang kedua kata Allah, wala ya'lamanna al-kadhibin. Di mulut sebut kata mereka itu mereka beriman, bila mana Allah Ta'ala turunkan ujian kepada mereka, maka jatuh tergadah kafir, meninggalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab itulah ketika mana di saat ini bila mana Allah Ta'ala menguji kita, nah, dengan COVID-19, maka apa yang kita perlu buat ketika ini adalah satu ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana kita menyatakan bahawa kita orang yang beriman, maka kita terimalah ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan kita ini beriman kepada Allah. Sebab itulah para ulama menggariskan di dalam kitab macam mana kita nak membezakan di antara ujian dan juga bala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata ulama yang pertama, bila mana Allah Ta'ala tentukan sesuatu, Allah Ta'ala jadikan sesuatu kepada kita hari ini, yang nak membezakan bahawa ketentuan Allah Ta'ala itu adalah ujian ataupun bala adalah seseorang itu sendiri. Yang pertamanya, kata para alim ulama, sekiranya Allah Ta'ala menentukan sesuatu kepada seseorang itu di atas dunia, sekiranya dia menerima ketentuan Allah Ta'ala tersebut, dan bila Allah Ta'ala bagi sesuatu, dia terima, maka bila dia terima dengan ketentuan Allah yang Allah Ta'ala tentukan kepada dia, maka semakin bertambah iman dia kepada Allah. Maka ketentuan itu akan menjadi ujian kepada mereka. Nah, seperti contoh, hari ini bila mana kita berada di kawasan yang mana Allah Ta'ala ujikan, Allah Ta'ala turunkan ujian kepada kita dengan Allah Ta'ala berikan virus yang disebut sebagai COVID-19 ini, maka kita terima ujian Allah Ta'ala ini dengan mana kita mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Terima ujian dengan cara kita berdoa kepada Allah. Nah, kita banyak berdoa apa yang telah diajarkan oleh Nabi SAW. Nah, kita bermunajat kepada Allah, kita menginsafi apa yang telah dilakukan oleh kita. Nah, kemungkinan dengan bila mana Allah Ta'ala berikan nikmat sebelum ini kepada kita,
maka kita lalai dengan nikmat Allah. Maka Allah Ta'ala turunkan ujian ini, maka kita terimalah ketentuan Allah Ta'ala ini dengan cara kita lebih mendekatkan diri kita kepada Allah. Maka itu disebut oleh para alim ulama cara orang-orang beriman menerima ujian, dan itu dikategorikan sebagai ujian kepada orang yang beriman. Adapun golongan umat manusia, bila mana Allah Ta'ala tentukan sesuatu perkara kepada mereka, lalu mereka menerima ketentuan tersebut dalam keadaan mereka semakin jauh diri mereka daripada Allah Ta'ala. Nak terima ujian Allah bukan semakin dekat nak mengikuti Allah. Bila terima ujian Allah, semakin jauh daripada Allah. Maka ini kata para alim ulama, bila mana Allah Ta'ala turunkan sesuatu perkara kepada satu kaum, kepada satu individu, kepada satu masyarakat, dengan ketentuan tersebut membuatkan mereka ini semakin jauh daripada Allah, maka ketentuan itu akan menjadi bala buat mereka. Dan maka muslimin, para pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang telah digariskan kepada kita oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, yang telah ditentukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis baginda, dan yang telah dipesan oleh para alim ulama, mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita dapat pada saat ini menjadi bekalan untuk kita menghadapi musim virus yang disebut sebagai corona ini. Nah, maka kita terima ujian ini dengan sepenuh hati dengan redha Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah, mudah-mudahan bila kita terima ujian Allah, redha Allah Taala akan bersama dengan kita. Dan mudah-mudahan kita minta supaya Allah Taala jauhkan kita, Allah Taala hindarkan kita daripada menghadapi sesuatu perkara yang tidak diingini, dan kita senantiasa berada di bawah rahmat Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Amin. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.